สวัสดีครับผมพงศักดิ์ครับเป็นเจ้าของธุรกิจร้านยานะครับมนุษย์หรือได้มาจากคนของเราได้มาจากเนื้อเยื่อไขมันส่วนเกินของร่างกายเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงในการที่จะช่วยคนไข้และช่วยฟื้นฟูสภาพเซลล์ของคนไข้ได้จริงนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมเลือกเข้ามาในร้านของผมเนี่ยผมก็จะเลือกผลิตภัณฑ์ของ Luminesce นะครับซึ่งมี growth factor ซึ่งสกัดมาจากสเต็มเซลล์ของเนื้อเยื่อไขมันของร่างกายของคนเรานั่นเองนะครับผลในการรักษาเนี่ยให้ผลค่อนข้างที่จะชัดเจนและให้ผลเร็วและก็ผลประโยชน์สูงสุดของการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะสูงสุดเมื่อใช้ไปนานถึง3 เดือนครับแต่ในระหว่างทางเนี่ยจะให้ผลในการรักษาที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกวันนะฮะมี progression มีผลการรักษาดีขึ้นจนถึงวันที่ครบระยะ3 เดือนนะครับ สำหรับความแตกต่างของผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยพบว่าไอตัวสเต็มเซลล์หรือผลิตภัณฑ์จากสเต็มเซลล์ก็คือ growth factor ซึ่งอยู่ใน Luminesce เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูและช่วยปรับปรุงเซลล์ทำให้เซลล์กลับมามีสภาพเป็นเซลล์หนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฟื้นฟูสภาพสามารถที่จะเพิ่มตัวคอลลาเจนและอิลาสตินให้กับผิวได้เรื่องของริ้วรอยไฟไลน์วิงเคิลต่างๆบนใบหน้านะครับรวมถึงเรื่องของการกระชับและลดการอักเสบของสิวเนี่ยจึงได้ผลค่อนข้างดีมากและลูกค้าที่ใช้บริการและเลือกสินค้าของ Luminesce ไปเนี่ยได้ผลมากในการรักษานะครับ Luminesce เนี่ยฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสเต็มเซลล์ซึ่งเป็นของมนุษย์เราเองนะฮะเป็นสายพันธุ์เดียว own abdomen. The fat contains millions of dormant stem cells, seen here in purple. Yellow is fat. The fat is then placed into test tubes. The fat and stem cells are then placed into a centrifuge and spun. This process gently separates the fat and stem cells. Here you can see the stem cells in purple have separated and are at the bottom of the test tube. Now the stem cells are transferred into one test tube and set aside. Lecture is titled Adult Stem Cells and Regeneration. The rest of my time topics that are dividing. The blue cell knows to make 2 daughter cells that are stem cell is what you'll see on the right. Here, a cell is giving rise to 2 daughters, one of which, and pancreases and skin, and all of those other colors then are represented here in the embryo. And the stem cells get diluted out and become less and less until in the adult there are actually very, very few stem cells in our body. You heard about the most prevalent ones, but even in the blood, only about 1 in 10,000 cells in your an amputated limb grows over the course of about 90 days in a salamander. That's a time-lapse movie, watching that thing grow. And now we're going to see what's really going on. Here's the salamander, and it's got a completely new limb. It looks perfect. It has inside bone, it has nerves and muscle, and it can even wiggle. In fact, it's perfect. Now we're going to cut it off. But here's the good news. It grows back. So don't be too scared. First, wound healing. Did you see that wound heal? Now we're watching what the newt can do that we cannot do. Cells are streaming out of the surrounding tissues into the area of the wound and forming what we call a blastema, which is a group of undifferentiated cells that are in fact really just like stem cells. And they're multicolored because they come from skin, from muscle, and even from cartilage. And these have a miraculous memory of what they used to be and are able to form a perfectly functional limb. And that happens all within anywhere. ในเรื่องของการใช้อาหารเสริมเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ growth factor จาก stem cell ของ Luminesce เนี่ยฮะพบว่าการใช้อาหารเสริมไม่สามารถที่จะช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์ขึ้นมาได้นะฮะในขณะที่ growth factor ของเราไปกระตุ้นทำให้เกิดการแบ่งตัวของเซลล์ได้ดังนั้นจึงมีการให้เซลล์ใหม่กับร่างกายนะฮะซึ่งจะสามารถที่จะทำให้
มีการสะสมของคอลลาเจนและอิลาสตินขึ้นมาทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาโดยการใช้ growth factor ของ Luminesce เนี่ยได้ผลดีนะครับผมได้พิสูจน์แล้วกับตัวเองนะครับหลังจากที่ใช้มา1 เดือนพบว่าริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าและบนร่องแก้มนะฮะมุมปากต่างๆเนี่ยลดน้อยหายไปและจุดด่างดำบนใบหน้าซึ่งผมเล่นกีฬาออกกำลังกายอยู่ทุกวันนะครับต้องโดนแสงแดดต้องโดน UV ดังนั้นเนี่ยสีเหล่านี้ที่อยู่บนใบหน้าที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็ปรับแล้วก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนี่ขนาดแค่1 เดือนนะครับแล้วถ้า3 เดือนเนี่ยผมคาดหวังว่าบนใบหน้าของผมเนี่ยจะเกลี้ยงเก่าแล้วก็ปราศจากจุดด่างดำเหล่านี้แล้วก็ริ้วรอยต่างๆแล้วก็ผมก็จะมีความภูมิใจมากถ้าผมมีอายุลดลงไปสัก10 ปี A Star Mom's stunning facelift without surgery. I'm going to look 10 years younger. The before and after of Hollywood's hottest new procedure. Plastic surgery being cut and sold out. So Mary Ling, mother of TV journalist Lisa and former North Korean detainee Laura, chose Dr. Nathan Newman, the Beverly Hills, taking cells and fill all of these areas and all of these areas. Newman starts with the right side of Mary's face. I think I'm going to be so happy. I think I'm going to look at least 10 years younger. Just 2 days later, and the swelling is gone. The differences are striking. The bags under her eyes have vanished, and her skin no longer sags. Her face fuller, even, and lifted. Check this out. This is the only time fat is good. You take it out of your thighs or your tummy, you put it in these vials right over here, Dr. Newman. Now he's going to happen over the next few weeks. This is going to incorporate and everything's going to look much more natural and much more beautiful. And I'll tell you what, she's not asleep wide awake. She's tweeting about her experience. It doesn't hurt, right? No, it doesn't. No, I'm numb and it's actually pretty comfortable. All right. Yeah. You're looking good. We'll see the result coming up. Okay, thank you. Thank you, Gina. All right, Doctor. All right, it is time now for the big reveal of the stem cell lift. Gina is with Heather and Dr. Newman. I'll tell you what, she's looking really good. Heather's been tweeting the entire time. It didn't hurt. I saw the needles and I was a little, but you weren't at all. You didn't feel anything. No, it was actually really comfortable. I was surprised. Now, take a look at Heather's face. If you can come in closer. This side, they didn't work on. They worked on this side, and you can automatically tell what the doctor has done. Now, tell us a little bit. You're doing stem cell lift. Other doctors are doing the fat injections, but this is different. Absolutely. This is very novel. What the stem cell lift does uses the power of the stem cells in your own fat, which are very smart. They are the closest thing to the fountain of youth. You're going to go and have the stem cells build this area up. Her skin is going to start to look better. It looks plump. It looks a lot different. Besides looking plump, she's going to also get improvement in skin tone. She's going to look much more youthful as time goes on. So instead of aging, she's going to get younger over the next 2 years. Now, this is a procedure that costs about $9,500 for the procedure. There's no cutting involved, and it will last about 5 years? 5 to 10 years, depending on your lifestyle. 5 to 10 years. And you are a runner, a marathon runner, 3 times already. She's about to do the ultra marathon. Crazy. Yeah, I've been running for about 5-6 years, and I'm about to do a 31.7 mile 50K. You happy with it? And it's her birthday. Happy birthday. Thank you. Thank you. I'm thrilled with the results. I can't wait to see the other side done. Absolutely. All right, this is the final reveal of that stem cell facelift we showed you yesterday. Claims to give you results of traditional plastic surgery without going under the knife. This is obviously the before shot, and here is after. Can we see the difference right there? Oh, yeah. All right, and I think her face is and probably still a little swollen. Yeah. This is yesterday. The procedure costs about $9,000. It was done by Dr. Cancer that required the removal of part of his jaw. Nerves were basically exposed. I
He then doubles and triples the concentration of stem cells before. Not only can the fat and stem cells be used for cosmetic reasons, Dr. Newman says the stem cells are so smart they can also break up scarring caused by the cancer treatment and rebuild and reconstruct surrounding tissues. It took about 2 years and about 24 injections. Herschel says nobody can even tell he ever had a dent in his jaw, and the nerves and tissues appear to have healed. He has given me my face back, he has given me my confidence back, he has given me my hope back.